Balade de la belle viroise. Regardez-la, cette fille de vire. Bonne à porter les sacs de son moulin. Elle ravit avec son large rire tous les pays d'Olivier Basselin. Elle a l'air brave et le geste malin. Et la noblesse au front, bien que vilaine. Et le sein droit, sans corset de baleine. Elle babille ainsi qu'un moineau franc. Le vent la baise et boit sa fraîche haleine. Aux lèvres rouges, aux belles fleurs de sang. Cette beauté qui jamais ne soupire, court par les champs comme un jeune poulain, et chante et mange, et folâtre et respire, mais elle vide avec Pierre et Colin, son pot de cidre écumeux et tout plein. Dans le manoir dont elle est châtelaine, aucune viton, rules ni porcelaine, mais ses dents sont de neige, et bien en rang, comme s'en vont les agneaux dans la plaine, aux lèvres rouges, aux belles fleurs de sang. L'ennui, ce mal affreux qui nous déchire, n'est pas connu de son cœur masculin. Notre viroise au ruisseau qui l'admire, lave ses pieds dans le flot cristallin. Puis, sous l'ardent soleil à son déclin, par le sentier fleuri de marjolaine, laissant flotter son cotillon de laine, sur la rondeur de son robuste flanc, elle s'en va, chantant de sa voix pleine. Aux lèvres rouges, aux belles fleurs de sang. Prince, la bouche en fleurs de Madeleine, pâlit d'amour parfois, jamais de haine. La majesté, assise sur un vieux banc, en la voyant, dit « C'est la grecque Hélène, aux lèvres rouges, aux belles fleurs de sang. »